Amasapen pen in tuchan phatna, Pathen in damna eipeh jeh uvin, thil le lo ho, program te ho mang thei dinga, mang tah a i um tah jeh uvin Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Chule tuni nikho a hiche program hung kiman theina, amasapen pen a chu Pathen ana hita jongle, hiche anoiya chu, hiche program hung lolhin theina dinga pan eihin lahpeh u. Adeh in la ngaitah hin sema Pu Wycliffe Lunneo ahin, chule video ho phatecha a mi vetnom thei dinga lunggel ngaitona atha ho hin senga, director pa, U Pauneo, ama chunga jong kipa thu kahin sei. Chule actor, actress ho jouse hiche, O Hinkhoa panla ho jouse, amaho jouse jal a tuni nikho a 1 million hi view hi imu thei u ahi jeh in, O Hinkhoa, hiche album a pan hinla ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin sei ahi. Aban teng le, tuni lha a 1 million program, 1 million view program imu thei tau toh kilhona, program eihin sempeh a, program committee ho kapahencha ahin, chule adang dang ahin, boncha chung uva kipa thu kahin sei ahi. Chule tuni lha phatna ja umtah kin thempu ahin, chule guest ho jouse nahiuvin, VIP, chule sound and light ahin, aban teng le video and photo ahin, chuteng tah le media TC network te ahin, naboncha chung uva kipa thu kahin sei ahi. Aban teng le amaho jouse chu ana um ta jongle, tuni lha phatna lai muna mipi ahung kikhom, nei hung kipapi lou le, ahilou le nei hung lhatpi hih leu chun, tuni nikho hi program hi lolhing jou lou ding ahin, hinla kipana hoa nei hung kipapi jal uvin, mipi jouse chunga kipa thu kahin sei in, achaina kei kei in, artist kachan khompi ho hin ti jing in katin, ka senior artist jong aumin, aban le kaloi kapai jong aumin, amaho a kona jong, ka senior artist ho a kona jong kitilkhou kahin, kaloi le kapai ho, lai muna program muna eihung lhatpi ho, ngailutna neitah a neihung pi jal uvin, senior artist hihen lang kaloi kapai artist ho hijongleu chun, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, Pathen in hiche 1 million view program, Pathen thangvahna program hi, Pathen in ama loupina ipi ham, mihem kiloupi sahna ding vang ahipon, Pathen in eipeh u ahi jeh in, abul a pat na achai chan gei, O Hinkho video, la sem hihen lang, director hihen lang, actor, actress hihen lang, tuni lha phatna kin thempu, guest, artist le mipi ho jouse, naboncha chung uva, nangho jouse jal in Pathen thangvahna kahin pe in, loupina jouse Pathen chan tahen ti chu kei a kona kahin sei hin tin, Pathen min loupina dingin, O Hinkho hi kahin sah ding ahi tah jeh in, la sempa Pu Wycliffe Lunneo hi langa eihung dinpi ding, eihung sah khompi ding kanom in, ajeh chu aman asem ahi jeh in na. Kakoma eihung dinpi le ti chu ama kahin tepna hin tin, Pathen min loupina dinga kahin sah ding ahi e. Apa ko to le pha de ya. Niam boy. Niam boy.